Bacili. Joxa. Joxa ni Mullega, Sidi Tiga ɲaŋu. Tando gajaŋa na sarti kallenŋa. Daga dugi kulla xenŋa de. A ga na kebe ɲa maxa ta ke ɲeni. Kurumankalla. Faciye file. Saxa, saxa. Saxa ɲaxale, saxa jinja, feɲuman korobali tutu jara ani makusa. 74. Fen de be bo ale la, nga ti bo fen na bilen de. Ayi. A be komi doro. N'i b'a fɛ ka kalan damina, n'i b'a damina ni arabu ta de ye, i t'a fɔ alif, yan ye sin ye. Yan ye sin ye. A bɛ komi kalan dɔrɔn, n'i b'a fɛ k'a daminɛ tuguni wa nasara fanfɛla la. N'i ko A dɔrɔn, i b'a fɔ B. Yan ye C. A fɔbaga ka ca, nka a dɔnbaga man ca dɛ. Joxa. Yan fɔra du in kɔnɔ. Dɛbɛ. Joxa. A barika Ala ye. Alhamdulillahi Rabbil alamina, alhamdu ala kulli shay'in qadirun. Tanu be masa ye, masa min ye danfɛn bɛɛ dalajɛlen da. Kaseti do. Amadu. A daminɛna ni Abijan de ye dɛ. Nka a ka kan. A kan ka fɔ o de ma ko tunga ni ce. Faso jɔra. Jeli Ɲemodi Sisoko ka bɔ Kingi Jawara, moko tiga a sangama tere. Balo in kɔnɔ, n tɛ foyi ko ni hɔrɔn tɛ, cɛ minnu mako b'u yɛrɛ la. Joxa. Hɔrɔn! Fa ɲanfa, ba ɲanfa, n'a fɔli cayara i ma dɔrɔn, i yɛrɛ ma dɔ kɛ de. Awa Bacili. Debe Amadu. Delli be ku fentigi de la. Kan ga na miskina ɲa ga tanda wara sehe ɲa, ma tando ku ŋa duwani ŋa tanda tanda kamme maririgi. An ga na kasedi kita. Tingo Bakar Sidiki kuɲini. Kone ko la tamba jere.